Hey, yo, what it do, what it does, neighbor? I'm leaving to the home village, man. You better take care of my pit bulls, okay? Feed them. I missed my flight, man. You know they don't have airport at my home village, so I'm using the public transport, man. The Zimbabwe's armpits are smelling better than my shoes, man. They're giving my shoes competition. I'll see you when I come back after festive season, okay? Yeah. Take care of yourself, okay? Don't drink and drive. I'll see you. Holla. What is Kanegalisona? Kana uzura phakela beke boyalana tshole ke so go phentshile kubua ke ole ka hetang ke ntse ke batla dikgomtse o tsore na tse dikgomtse ga ding kutwa ile lefelo le ana le rata go ira dionyana wa itse ya no a go mpolela ngwana na ba re tla tlhola go bereketse rulu gona na ba na di ha benji ga ka bere ka hela go sa bua dipuo hela wena go mpolelle hela mo botsholo mba go ikutwa go ire nna ke tsentse dinala yana go tsentse o ja tsori dinala tse ntata ha ka re ke go kopile 100 pula ke go rakere ke batla go ire ke a go ithusa matshelo a mo bo gana o ta ke fele ja rata o tse dintsha ba bele o ka re phoko ya na kana o tsore ke phoko skibela ta go logo manna ko mananeng o tsore ke tsena go dinawa ya go ya shaka na ba tsona di shodi wena la rugela mola pe ke ra le ngwana o ke burutelo go gama dikgomo o maitseo o biro ntong hela ke mola ntunga ska mo teng mo teng tate ntunga sika ngwana ke ba bedi wena o re ke nna ona ga ntunga ke po o jona po gona ka ntunga go ga borone go ga tu itshentshile o bua se khoa a bua se khoa kwa ke le ya no ga motho a bua se khoa go le ha te ke le kete ya no go le ha o na le kete go le ntunga ga go itlhokomela itse ga tu post ntunga ya mo rata sama le senya batho maine se mo ngwana ke se mo ngwana ga tlola mo ntwe ba fele o tla tshaba ona ba fela o le ke ngwana ke mosimane kana ngwana mosimane ke mo kana ga rrago o go borone go nkana go ntunga ntunga le nna ntunga ke mo rata mo go maso bana la ka mpotsa ke na bothata ke na kwa bo cousin hela go mo isa tsere ke mo rata wa ra ira ke mo rata go rata motho ke la le di feelings wa ra ira ke mo rata ntunga wa go banganya ka kwa batho ngatswe ka fale pele na le ga ka mphoshe ka go mo ba go banga ri ana nna mo go tsontse se mona na bila ke rana ke batla go tswana tota go phosha be le mo yo ntate ke a go ke batla gore ke go banganya tattoo so a ke tse gore bua ka gae ga re o tla ija makgaga ngwenyela kwela o nkutlo o tla ija makgaga ke a go bolella ntunga ukai tsala tsambe ke a botsa ka ngwana ke nna kana ke a botsa ka ngwana ke ditsala tsambe ke a botsa ntunga ukai are ntunga ukai Hey, yo, Grandpa! Hey, yo, what's up, man? Grandpa! What you do, what it does, man? Don't call me Ntunga. Things have changed. I'm a real nigga. I'm Rayman the Snake Man all the way from overseas. Grandpa, I bought you a gun. You should stop using... Come on, man, Grandpa. Come on, you should stop using... You should stop using Segarantwane and the 3 shot. I bought you a gun, man. Grandpa, you wanna battle me? You wanna battle me? Let's go. Let's go, man. You are so old. You are so old, Grandpa. Who's this girl? You are a real girl. You a baby girl. What's up? Oh, look at this shorty, Grandpa. Holy shit. What's up, Grandpa? Yo, it's me, man. I'm all back from overseas. Grandpa wanna battle me. Let's give it a try, Grandpa. Come on, you are so old. You even took part when Noah's Ark was built, man. When you were young, rainbow was black and white. Yo, Grandpa, don't talk about my daddy, man. Come on, baby girl. Who's this girl? Hey, not going to be a Let's go. No, I don't do drugs, man. Drugs do me, Grandpa. Oh, Let's go. Show me the rest of you. Let's go. How about the scene? Yo, man. Let's
for, baby girl? Yo, Yo, come on, put this in my room, okay? Sure. Yeah. No, not the gun. Hey. Yeah, put the bag. Don't touch my bag. Don't touch my stuff. Amen. Yeah. Grandpa, you are saying who's biting me? Yo, man, what happened to the door? Yo, man, what kind of toilet is this? Oh, shit. I'd rather go to the bush.